Honnêtement, je me souviens même pas la première fois que j'ai pêché. J'étais vraiment petit, mon père, c'est un maniaque de pêche, fait que c'est mon père qui m'a initié à la pêche sur la rivière des Mille-Îles, à l'Achigan, puis au brochet, puis au doré. Fait que mon père, c'est un fan fini de la rivière des Mille-Îles. Fait que j'ai vraiment commencé à pêcher sur le bord de la rivière des Mille-Îles. On avait une petite chaloupe, 12 pieds, pas de moteur. Fait que j'ai appris à pêcher avec des rames. Mon père ramait vraiment beaucoup. Puis sur la rivière des Mille-Îles, la partie qu'on pêchait avait des bons rapides aussi. Fait que des fois, là, on se faisait apporter dans le courant. Fait que là, mon père voulait qu'il débarque à côté du bateau pour nous tirer. Pendant que moi, j'étais assis dans le bateau, mon père tirait la corde, montait la chaloupe. C'était vraiment incroyable. Après ça, là, on s'est gâté, on s'est acheté un petit moteur à gaz, un 1.2 force. C'était tellement petit que quand il y avait trop d'eau, trop de courant, on n'avançait même pas.